Inatsisartunut qinigaarlaap ukiorpassuarni borgmesteriusimasup Hermann Berthelsenip Kangerlussuup ataannarnissaa sulissutiginiarpaa. Qularuutigineqanngilluinnassaaq Kangerlussuup ataannarnissaa tamaviaarutigeqqikkusuussavarput minnerunngitsumik Sisimiuninngaanniit Kangerlussuarmut aqqusineqalerneratigut. Tassuuna takuneqarsinnaammat inuussutissarsiutit massakkut piginngisagut pigilersinnaagatsigit. TM-62 Kulusummeersut Ilulissani futsalimi ippassaq pissartanngortut pillugit aamma nutaarsiassiisaagut, uani sapaatip akunnerani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Naalakkersuisooqatigiilernissamut isumaqatiginninniarnerit ulluni makkunani ingerlanneqaleruttorput. Partiit tamarmik isumaqatiginninniarnermi siuttuusumit tassalu Siumut siulittaasuannit Kim Kielsenimit naapinneqareerput. Kim Kielsenimiillu oqaatigineqarpoq tuaviuteqarani isumaqatiginninniarnerit ingerlallugit. Nunatsinni politikkikkut kikkut aquttuusanersut innuttaasut marlunngormat qinersinermikkut aalajangerpaat. Naalakkersuisooqatigiiliornissarlu maanna tullinnguuppoq. Siumulli siulittaasuata isumaqatiginninniarnerit eqqissiivilluni ingerlanniarlugit KNR-imi nunatta nipaanit apersorneqarnermini oqaatigaa. Tassa sapaatip akunneri arfinillit periarfissarivarput, taamaammat eqqissilluta suliassat ingerlaterujoorparput. Kim Kielsenip ilanngullugu oqaatigaa partiit tamaasa marloriarlugit naapereersimallugit isumaqatiginninniarnermilu qineqqusaarutaasimasut salliutinneqassasut oqaatigalugu. Isumaginninnerit iluuni, sanaartornerit iluuni, taava ilinniartitaanerit iluuni, tamakku assigiinngitsut, utoqqarnullu tunngasut, inuusuttunut tunngasut, meeqqanut tunngasut, tamaviisa tassa taakkua qineqqusaarnerup nalaani eqqartornikuusagut assigiinngitsunik tassanngaanniit eqqaaseqattaarpugut. Aamma partiit allat taamaaliorput. Partiillu allat isumaqatiginninniarnermi piumasaqaataat arlaqarput. Demokraatit siulittaasuata Randi Vestergaard Evaldsenip partiimi pingaartitai angorusullugit oqaatigaa. Akileraarutitigut oqilisaassinissaq pisariaqartutut isigivarput, selskabsskatti aamma appartinneqarnissaa sulissutigivarput. Aammalu socialområdet iluani aaqqissuusseqqinnissat pisariaqarluinnartutut isigisagut aamma qallorpagut, taassuma saniatigut aamma assigiinngitsorpassuarnik tassa anguniagaqarpugut. Inuit Ataqatigiit siulittaasuata isumaqatiginninniarnerni eqqartorneqartut oqaatigerusunngilai. Oqaatigalugulu isumaqatiginninniarnerit tusagassiorfitsigut ingerlakkusunnagit. Illuatungiliuttunngussagunilli tamanna aamma angusaqarfiusinnaasoq Sara Olsvigip oqaatigaa. Aamma takutissimavarput illuatungiliuttuulluta aamma naalakkersuisooqataalluta angusarissaartarsinnaalluta, illuatungiliuttuugaangatta aamma siunnersuuterpassuagut Inatsisartutigut iluatsittarpagut sunniuteqartitsilluartarlutalu. Danmarkimi naalakkersuisut kalaallit akeqanngitsumik danskisut ilinniartarnerat unitsinniarpaat. Tamannalu inuuniarnermikkut ajornartorsiutillit pillugit siunnersuisooqatigiit paasiuminaatippaat. Siunnersuut kalaallit Danmarkimi najugallit inuiaqatigiinni immikkoortinneqarnerulernerannik kinguneqarsinnaasoq siunnersuisooqatigiit ernummatigaat. Nunanit allaneersut ilaallu ilanngullugit danskisut ilinniarnermut immikkoortortaanut arfinilinnut 12.000 koruuninik akiliisarnissaat Danmarkimi naalakkersuisut siunnersuutigaat. Atuisullu kalaallit Savalimmiormiullu akiliisarnissaanut inatsisissatut siunnersuummi ilaatinneqarput. Kangaatsiami Qeqertarsuullu Tunuani aqagumiit nipisinniartoqarsinnaalissaaq. Kitaanut pisassiissutigineqartut katillutik 1300 tonsiupput. Taakku aqutsiveqarfinni arfineq-marluusuni aalisarneqarsinnaapput. Aqutsiveqarfimmi tunisiffigineqarsinnaasoq kingulleq tassaavoq pingasunngorneq juunip 13-iat pisassiissutigineqarsimasut nungoreersimanngippata. Pisassiissutigineqartut nunguppata nalunaarutigineqassaaq. Aqutsiveqarfimmi nungunneqanngitsut aqutsiveqarfimmi allami aalisarneqarsinnaanngussapput. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik taama ilisimatitsivoq. Nunatta ilarujussua kujataa minillugu ulluni makkunani silaa upernaarpalaarpallaarani apivoq. Taamaattumik biilit ukiuunerani assakaasui suli pisariaqartinneqarlutik. Taamaammat politiit ukiuunerani assakaasut maajip 15-iata tungaanut ukioq manna atasinnaatitaasut nalunaarutigaat. Taama aalajangiineq nunatsinni kommunini oqartussanit tallimaasunit sisamat isumaqatigiinneratigut pivoq. Kommune Kujalleq immikkut akuersissuteqarnermut taamaallaat ilaatinneqanngilaq. Taamaammat Kommune Kujallermi najugaqaraani biileqaraanilu aasaanerani assakaasunut ullumi taarsiisoqartariaqassaaq. Taamaaliunngikkaannilu akiliisitsisoqarsinnaasoq Sermersooq politiit ullumi allapput. Allarluinnarmik maanna sammisaqassaagut. Kangerlussuup ataannarnissaa Sisimiuniit Kangerlussuarmut aqqusineq aatsitassarsiorneq allarpassuillu. Tassa ukiorpassuarni borgmesteriusimasup Hermann Berthelsenip Inatsisartuniileruni sulissutiginiagaasa ilai. 62-inik ukiulik Hermann Berthelsen 429-ni taaguunneqarluni Inatsisartuni oqinigaagami soorunami nuannaarpoq. Nuannaarlunga tiguara marlunnik ilaasortaaffeqarnanga Inatsisartut qineqqusaarfigisinnaallugit. Tassuuna iluatsitsisutut oqaatigisinnaavara. Ukiorpassuarni kommunalpolitikeriunermini borgmesteriunerminilu Inatsisartuni ilaasortanngorniarsinnaaneq soqutigisimagaluarpaa. Marloqiusamilli qinigaaffeqarnissani akerlerigamiuk aatsaat kommunalpolitikkimi tunuarami Inatsisartunut sassarpoq. Taaguunneqarluarneratalu takutippaa suli politikkimi sulinissaa tapersersorneqartoq. Ila nuannarineqaruma imatut eqqarsassanngilanga suut tamaasa sapinngilakka. Inuttut aamma pisariaqarpugut, taamaammat ataasiakkaarlugu uani sassarsimanera isumaqarpunga kinguneqarluartoq. Inatsisartuni sulileruni nunatsinni tamarmut iluaqutaasinnaasussanik suleqataarusullunilu allanngueqataarusunneqarpoq. Kangerlussuaq tassungalu aqqusinniorsinnaaneq iluaqutissartaalu qineqqusaarnermini taakkartorlugit salliutitaasa ilagisimavaat Inatsisartuniilerunilu suliassami pingaarnerit ilagissagaat oqarpoq. Qularutigineqanngilluinnassaaq Kangerlussuup ataannarnissaa tamaviaarutigikutsuussavarput minnerunngitsumik Sisimiuninngaanniit Kangerlussuarmut aqqusineqalerneratigut. Tassuuna takuneqarsinnaagami inuussutissarsiutit massakkut piginngisagut pigilersinnaagatsigit taavalu takornariaqarneq aalisakkanik assartuineq nunami atuineq allarpassuillu aatsitassarsiornerit ungasinngitsuaniittut tamakku tamaasa eqqarsaatigalugit Qeqqata Kommuniata nunattalu pisuunnguutigiallassagamiuk. Kangerlussuup matuneqarsinnaanera ilaannakortumilluunniit atorneqarsinnaanera Hermann Berthelsenip tulluarsorinngilaa. Eqqaamaqquaalu 1990-ikkut aallartisimalaartut Kangerlussuaq Namminersornerullutik Oqartussanit tiguneqarmat mittarfeqarfiup aserfallatsaalinissaanut naalagaaffik ukiut tamaasa 60 millioner koruuninik ukiut ingerlaneranni amerliartortinneqarsimasunik aningaasaliissuteqartarmat. Taamaammat helikopteri mittarfiliussalluniluunniit 60 millioner eqqaaginnarlugu eqqarsarnerlunnerujorujussuuvoq taanna. Taakkua ukiunik 30 missaannik gangerutsigit takusinnaavagut milliardi sinnerujorujorujussuarlu inaak. Taamaammat ukua Kangerlussuarmut atorneqarsimajussaagaluartut qitiusuminngaanniit. Taava qinngasaarikuullunga oqarsinnaassaanga taava Kangerlussuaq atorunnaarpoq taava 60 millioner annaassavagut. Borgmesteriugallarami aatsitassarsiornianut suleqatiginnittarsimagami qularutiginnginnerarpaa Inatsisartuniileruni aatsitassarsiornermut tunngasut suliassami pingaarnerit aamma ilagissagaat. Aatsitassarsiornermi ingerlatsineq Kalaallit Nunaanni arriippallaarujorujussuarpoq. Uanga nammineq borgmesteritut aatsitassarsiorfiit assigiinngitsorpassuit kammalaatigaakka taamaalilluta sukkanerusumik oqariartuutaat aamma qularutigineqassanngilaq nuna tamakkerlugu aatsitassarsiornermi sukkanerusumik ingerlatsisoqartariaqartoq. Hermann Berthelsenip erseqqissarpaa aatsitassarsiornerit ingerlanneqarnissaanut pinngortitap mianerilluinnarneqarnissaa nammineq aamma pingaartikkinni. Nunatsinni Oldboysit futsalimik tassa kalaallisut nutserluaannarlugu isikkamik illup iluani arsaallutik utoqqasaat Ilulissani sapaatip akunnera naanerani pissartanngorniupput. Pissartanngortullu tassaapput Kulusummeersut TM-62. Ukunani assini takusinnaavarput K-1933 Qaqortumeersut Nagdlunguaq Ilulissaneersut semifinalemi unammigaat. Taamaakkaluartoq TM-62 Kulusummeersut ajugaaniutivinnermi K-1933 Qaqortumeersut unammivaat. Tassanilu TM-62 K-1933-mut 4-1-imik ajugaapput. Taamaalillutik TM-62-imi unammisartut Tasiilamut angerlartussanngorlutik imminut nunatsinni pissartatut taasinnaallutik. K-1933 Qaqortumeersup klubbiallu ukioq manna 85-iliisussaq sølvinnannikuullutik Qaqortumut angerlartussanngorput. Nagdlunguaq Ilulissaneersut nammineq illoqarfimminni bronzennapput. Pissartanngortut TM-62 Kulusummiit klubbiugaluarlutik tamarmik Tasiilami najugaqarlutik oqaatigaat. Taamaasillutik sungiusarluarnikuunerminni pissartanngorlutik aamma oqaatigalugu. Assut nuannertorujussuuvoq, oqaatigiuminaapporluunniit aallaqqaammut uppernanngingaarmat. Kisianni nuanneqaaq. Niels Peter Thorning, tassa Kulusummi timersortarfeqanngilasi, kisianni ippassaq pissartanngorpusi, qanoq misigisimanarpa? Naa, oqaatigilaassavara tamatta Tasiilaminngaanneerpugut, kisianni timersoqatigiiffik TM-62 Kulusuminngaanneerpoq. Taava uagut Tasiilamiilluta TM-62-imi arsaarpugut. Tasiilap timersortarfeqarpoq. Kulusuk timersortarfimmi taamaallaat. Afghanistanimi illoqarfiit pingaarnersaanni Kabulimi inuit marluk imminut pilliutigalutik qaartartumeerimmata inuit 25-nik ikinnerunngitsut toqupput. Inuillu 45-nit amerlanerusut ikiligaallutik. Kabulimi ullaaq manna saassussiffiusoq nunakkilliit illersoqatigiiffiata NATO-p Afghanistanimi qitiusumik allattoqarfigivaa. Soorlu aamma nunat assigiinngitsut aallartitaqarfii tassani inissisimasut. Qaartartumeerisoq siulleq motorcykelit atorlugit apuuppoq qaartartunilu tassani qaartillugu. Imminut pilliutigitigalutik qaartartumeerisut aappaat pisuinnaq kingorna taava apuuppoq. Taanna tusagassiortut akornanut pivoq. Nammineq tassannga tusagassiinissani oqaatigisimavaa. Tusagassiortulli akornanni nikorfatilluni qaartartoq qaartissimallugu. Peqqarniisaarniut Islamisk Statimeersut qaartartumeerisuunerarput. 조선민주주의인민공화국 최고인민회의 상임위원회는 Korea Avannarliup suleqatigiillutik atorfilittatigut attaveqaqatigiinnerit sapaatip akunnerini kingullerni annertusiartuinnavipput. Kinap nunanut allanut tunngasutut ministeriaqarfiata maanna nalunaarutigaa Kinap nunanut allanut tunngasunut ministeria Wang Yi Korea Avannarlermut sapaatip akunnerata massuma ingerlanerani tikeraassasoq. Korea Avannarliup KL-iullu aqutsisuisa oqaluttuarisaanermi pingaarutilittut taaneqartumik tallimanngormat ataatsimeeqatigeereersullu Wang Yi Korea Avannarlermut angalasussanngorpoq. Korea Avannarliup aqutsisua Kim Jong-unip USA-llu præsidentia Donald Trumpip maajip ingerlanerani naapeqatigiinnissaat taassuma saniatigut siunniunneqarpoq. Korea Avannarliup KL-iullu ikinngutigiinnerulernerat Korea Avannarlermit allatigut aamma takutinniarneqarpoq. Korea KL-iummi Avannarliullu nalunaaqutaqatigiissunngoqqinnissaat Avannarliup aamma nalunaarutigaa. Taavalu naggasiutissarput tikissavarput. Akeqanngilaq mamarineqarluarlunilu. Aasiaat eqqaani Uunartukasiup ernga eriagineqarluni atorluarneqartartoq pillugu atagu takusaqalaariarta. Una kuunnguaq nunap iluinnaaniit puilasoq tassaavoq Aasiammiut imissallumi mamarilluagaat. Ukiuugaluartumiluunniillu puilasup sarfartitsinerata taseq tamakkerluni sikutinngisaannagaa Saqqarlerup nunaanniippoq Tasiusap qinnguaniilluni. Unalumi imeq Uunartukasiup imia Aasiammiunit imissallugu mamarineqarluartoq qimussimik sapaatip akunnerata siuliani ornipparput, tassa sikup atorsaagallarnerani. Soorlu una Aasiammiuni taama ukkatarineqartartigisoq. Tassa mamartorujussuuvoq soorlu tamakku pisiniarfimmi miunik imermik allagartalinnik tamakkuninngaluunniit pitsaanerugunarpoq. Assorsuaq pitsaavoq imia. Avataaneersuulluni Tasinnguup taassuma eqqartorneqarnera tusaannarluguluunniit nammineq isimi takussallugu soorlu pilerinarseriaannartassasoq. Qaarsumiik puilasuugami. Uunanngikkaluarpoq, upernaakkut aamma nillertarpoq. Kisianni taanna kuuffigisaa taseq tasia. Kangiatungaa sikusarpoq, kuugatta nalaat sikuniq ajorpoq. Aamma mikisunnguani eqaluaqartarpoq taanna ukiuugaluartumiluunniit. Tatsillumi naasui peqqissaatitut atorlugit iluaqutigisarsimavaat. Issuatsiaat tamakku annoraaminermi poorlugit. Kiattumut kinisimaarsinnarlugit tassa iluaqutigisarpaat. Qanga aamma akkumulaatorit tassa batterikalleruit niliuutit Uunartukasiup ernganik immerneqartarsimasut umiartortorsuarnik oqaluttuarpoq. Tamakku siulliarlugit oqartartassagut tissilierivaannittut ippa Uunartukasiup imia. Siullermi umiarsuaqqat qulleqaleqqaramik aamma tassa akkumulaatoritik immeraangamikkit Uunartukasimmi imermik akusarpaat. Tissilierivaannittut atorlugu. Taserlumi ataqqillugu atugassaasoq eqqaasitsissutigineqartuartarsimavoq. Tassa mianersuullugu ajunnginnerusarpoq. Tassa utoqqaat oqartartut tasiata killinganilluunniit suna eqqaasoqassanngitsoq. Siullermik taama inatsisaanngikkaluartoq taama ataqqitigaat Uunartukasik. Tassalu aamma qimussimilluunniit tikequsaanngilaq Uunartukasiup eqqaa. Erseqqissaassutigilaassavagut ilanngutassiami qimussersitta qimussinut qamuteralannullu killiliussaq ataqqillugu qimmini inississimagai oqaatigissagatsigu. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani Qanorooq siullermi takutissinnaasagut. Aqagu ullortassaassaaq sulisartut ulluat. Sulisartut ulluanni nalinginnaasumik aallakaatitsiumaarpugut. Tamassuma saniatigut eqqaasitsissutigilaassavarput nutaarsiassaatigut allat aamma knr.gl-ikkut atuarneqarsinnaammata. Unnussiorluarisi aqagulu sulisartut ulluanni iterluarisi.